Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Leticia Kila ba Buletin Nugas Iban 25 Jun 2021. Batang Berita. Palan Meri Vaksin Industri PPV-IN ditumbuhka dikena Perintah Sarawak napi penyampau kes positif COVID-19 ke majak nambah ba palan alai gawa. Kepala Menteri Sarawak Datuk Patinggi Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah, naka Mei nyentuk 2021 bisi 25 kluster ditemu nyadi ba endur gawa. Ketegal nya ku iya perintah negeri nengah Komiti Penyangga Penusah Negeri JPBN Sarawak ngaga pemutus meri vaksin COVID-19 ba endur gawa dikena mutarka pekara nya. Di antara bulan Mei, 29 Mei hingga 24 Jun tahun ini, kita mempunyai melihat 25 kluster dari tempat kerja. 25 new clusters in workplaces. Dan ia telah melibatkan 1,765 cases. From this cluster, ia boleh merebak kerana para pekerja akan balik di kampung, balik ke tempat mereka tinggal, dan ia akan mempunyai jangkitan kepada kawasan di mana mereka tinggal. Maya aum media ba PPV Samajaya Industrial Zone Kuching sehari tu tadi, Kepala Menteri Megak Madah Company ke Besemak ba Samajaya megak tau besaup ngambil ke ulih belak betucuk vaksin. Nambah ke jaku ia Datuk Patinggi Abang Zohari madah ke Perintah Sarawak dekat cakah agi ngatur pengawak meri vaksin yang kaum diungkup ke ngagai sektor bukai ba negeri tu. Selepas ini kita akan teruskan usaha kita untuk memberi suntikan di workplaces. Selepas ini sudah tentu kita akan pergi ke sektor lain, termasuklah sektor perkhidmatan yang ada kait dengan pelancongan. Berau media kesebaka yang ngelalau rakyat dituk ngambil ke semampai nyaga pengelikun enggau pengerai diri tajak udah betucuk vaksin COVID-19. Satu perkara I want to emphasize, to fight COVID-19, one is for us to give vaccination. This is to increase our antibody. Number two, even if you have vaccination, you must look after yourself. There's no guarantee. You must look after yourself, self-discipline. Saya pun dah dapat 2 dos, but still I have to use this. Kelak orang persepsi ngata udah vaksin, no need to use penutup muka. So self-discipline still there. Kita jagakan jarak sosial kita, masih juga basuh tangan and jaga yourself. This is the only way for us to fight our COVID-19. Maya tu mega ia ngenatai ke jakut terima kasih ngagai semua rakyat Sarawak ti udah ngayan ke sukong sidak ngagai pengawak meri vaksin buat negeri tu. One thing I must thank rakyat. Saya mengucap terima kasih kepada rakyat di Sarawak kerana respon mereka begitu menggalakkan. Kerana mereka saja volunteer datang untuk menerima suntikan. Seluruh negeri ya. Very good response. So easier for us to manage as well as to organize and arrange our team to give vaccination to them. I would like to thank all Sarawakians for their response. Actually, it's meant for them, for their own safety and for their health. Pemberita UKAS Faris Apian belak bisik datai ber PPV Samajaya Industrial Zone Kuching. Sekarang ini saya berada di Samajaya Industrial Zone, di mana di sini adalah salah satu tempat yang dijadikan pusat pemberian vaksin untuk para pekerja industri di sekitar Kuching. Dan untuk makluman semua, pagi ini tadi Yang Berhormat Ketua Menteri Sarawak, Datuk Patinggi Dr. Abang Haji Abdul Rahman Zohari bin Tun Abang Haji Openg telah membuat lawatan di sini bagi meninjau sendiri proses kelancaran untuk vaksinasi para pekerja industri. Dan untuk makluman anda semua, pusat pemberian vaksin di sini telah mula beroperasi sejak semalam dan ianya akan beroperasi sehingga Ahad ini. Dan pusat pemberian vaksin ini juga menyasarkan kira-kira 3,000 orang yang akan menerima suntikan vaksin dalam sehari. Dan hadir sama dalam lawatan ini iaitu Timbalan Ketua Menteri Sarawak yang juga Pengerusi Jawatankuasa Pengurusan Bencana Negeri Sarawak, Datuk Amar Douglas Uggah Embas, dan Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan Sarawak, Datuk Seri Dr. Sim Hui Hian, dan Yang Berhormat Datuk Aaron Ago Dagang, Timbalan Menteri Kesihatan 2 Malaysia, dan juga Yang Berhormat Datuk Haji Muhammad Naroden Haji Majais selaku Menteri Muda Pembangunan Usahawan dan Perusahaan Kecil dan Sederhana Negeri Sarawak. Jadi saja laporan yang dapat saya kongsikan. Saya Faiz Afian untuk Buletin UKAS. Dulu lagi harinya Kepala Menteri megak bisik ngabas palan merik vaksin PPV ba The Spring Kuching. Palan dagang tu nyaup ngelengkas ke pengawak merik vaksin alai sidak bisiknya dia kedua ringkat palan berdia alai ngatur pengawaknya dalam kandang 6 minggu tu. Pengawak sidak megak belak disaup Hospital Pakar KPJ Kuching. PPV tu disadang oleh merik 10,000 dos vaksin lalu dekat diberi enggau cara berenggat ngagai 900 ikut sehari. PPV ini dibuka bak pengelama 4 hari maya ujung minggu lalu dipelabak ke oleh merik vaksin ngagai 2000 ikut pengerja pengawak dia anggau sidak ke Nyiwa bak Viva City. Berita nangkan ketu. Kaban Parlimen Lawas, Datuk Henry Sum Agong udah datai ngabas PPV Dewan Buduk Nur hari 3 tu tadi. Penatai ia tik megak sapit Menteri Pemansang Menua Pesisir 2 ngagai PPV-nya disambut lalu ia mendiang ke penerang hari tuai tim pengawak berubat Raban Soldadu Malaysia ATM, Dr. Amir Syahmi, berkawal enggau pengawak ke diatur berdia. Ku ia, sidak kedatai ngelawak PPV-nya nerima vaksin dos keterubah bangsa Sinovac. Ia megak madah ke bisik 8 ikut raban ATM ke belak berjalai ke pengawak bak program imunisasi COVID-19 menua bak pengelamak 7 hari di Ba'kelalan. Batang tujuh penatai Datuk Henry Sum mayatu dekat medak pengawak merik vaksin COVID-19 ngagai rakyat dia ke ngenak cara bertucuk dulu alai udahnya baru ngeregister nama. Programnya mujur diguluk 405 ikut peranak pelilih Ba'kelalan, alai 124 ikut ari sidak bertucuk vaksin paginya. Nangkan kenya Datuk Henry ngabas PPV Dewan Long Semadoh Raya. Di Bintangor, Kaban Kunsil Negeri Adun Meradong, Datuk Ding Kuong Hing nanduk pengawak yang ngabas pengawak ke diatur ber PPV Balai Mensemayuh Bintangor kemari. Maya dirandau ia mendasarinya bisik 600 ikut peranak pelilih Meradong datai bertucuk vaksin COVID-19. Ia sekali lagi berterima kasih ngagai Upis Menteri Pengerai Malaysia KKM angga Upis Pelilih Meradong tik cakah nentu ke Mensia dia datai bertucuk vaksin. Datuk Ding andal amat genap ikut rakyat di Meradong nadai tinggal bertucuk vaksin COVID-19, lebih lagi sidak ketuai. Berita diteruskan engkau 520 ikut rakyat di Sitak Kunsil Negeri Dun, Jemoreng datai bertucuk vaksin COVID-19 buat PPV Dewan Suara Matu engkau PPV Klinik Pengerai Pelilih Mit Igan hari 3 tu tadi. Bak PPV Dewan Suara Matu, program vaccination dia diguluk 400 ikut mensia mayuh ke datai hari Pelilih Matu. Lalu di PPV Klinik Pengerai Pelilih Mit Igan, 120 ikut sidak ke datai ianya hari Igan engkau Batang Igan. Kelimpah sawap bala terabai menua, programnya berjalan enggau mujur ari sukung Komiti Pemansang enggau Pengelikun Genturung Pendiau JKKK kemai sidak semenua datai bertucuk vaksin ngelawak PPV-nya. Berita di Song. 7,067 iku rayat dia udah betuchuk vaksin naka ke diatu. Ari penyampau nya 2019 mujur nembuk ke tuchuk dos kedua lalu 5,048 agi betuchuk dos keterubah. Program vaksinasyen mengkang chakah dipejalaika ba pelilih nya enggau chara PPV mindah alai 230 dos keterubah diberi ba PPV Klinik Pengerai Pelilih Song kena hari 3 tu tadi. Ba PPV Rumah Rehat Kerajaan Pelilih Song, bisi 360 dos agi vaksin diberi ngagai orang menuanya. Kenyau ke udah berengkah minggu siti tadi, programnya nerima timbal ke manah ari mensia mayuh Pelilih Song. Naka tu dulu Buletin Ukas Iban, gulai ngaku Leticia Kilang ngau bala kru Buletin. Berita ke silik agi tau dipeda dengan semua laman media Ukas ngengkau ba portal ukas.sarawak.gov.my tentu ke kita subscribe Ukas channel di YouTube.